Evet arkadaşlar. Merih'in treni. Evet şimdi toplar çok güzel. Şimdi sana da geleceğiz Miracığım. Ama Mira bak burada biliyor musun? Merih'in treni bozuldu anneciğim. Merih. Oğlum trenin bozuldu mu? Bakayım bir. Bizim böyle çuh trenimiz vardı. Bu böyle pille gidiyordu. Rayların üstünde böyleydi. Böyle gidiyordu. Ama bu tren bozuldu. Bak parçalara ayrıldı. Meri nasıl tamir edeceksin anneciğim onu sen şimdilik? Birleştirecek misin? Ama birleştirmen gerekiyor anneciğim. Bak burada kabloları da var. Bu kabloları neymiş? Bu elektrik ampulü. Burada elektrik ışığı vardı. Işığı yanıyordu değil mi anneciğim burada? Evet. Meri üzüldün mü anneciğim tren bozuldu diye? Ama anneciğim üzülme sen şimdi bunu tamir edersin Meri. Evet çok güzel tamir edersin bence. Gel bak ne yapalım biliyor musun? Şimdi ilk önce şu kenarlarını takmak gerekiyor Meri. Tamam. Gel ilk önce şunu şöyle birleştir bence. Şunu şöyle tut. Bunu da üstüne böyle kapatman gerekiyor. Heh, kapat bakayım. Onu mu sıkılaştıracaksın? Onu mu sıkılaştıracaksın? Anneciğim sen baban gibi tamirat mı yapıyorsun? Baban gibi tamirat yapıyordu. Evet. Aferin anneciğim. Onları mı sıkıştıracaksın? Bence orada bak onu öyle yapmayalım. Tornavidayla yap. Tornavidayla onu öyle sıkıştır. Aferin. Bravo. Bravo Mira. Mira da Merih'i izliyor. Kızım sen ne yapıyorsun anneciğim? Toplarla oynuyorum. Toplarla mı oynuyorsun? Ay o da çok güzel bir oyun. Geleceğim ona da. Bir dakika. Şimdi Merih'in şu tamiratı. Bu. O ne? Çekiç. Çekiçle mi vuracaksın? Vur bakalım. Tak. Evet sıkılaştı değil mi şimdi? Evet sıkılaştı. Anahtarla. Anahtarla da sıkılaştır anneciğim orasını. Evet. Bozulmuş mu anneciğim? Evet. Bozulmuş anneciğim. Evet anneciğim bozulmuş anneciğim ya. Bozul. Gözlerin mi dağıldı? Niye gözlerin dağıldı? Mira. Anneciğim bak çok bozulmuş ama bu trenimiz bizim çok güzeldi. Ne güzel gidiyordu böyle rayın üstünde çu. Şimdi gel şöyle bir takalım Merih bunu istersen. Şöyle bir takalım ama bunu buraya takmak gerekiyor değil mi? Hadi sen şunu şuradan taksana. Bu kablo da buradan çıktı. Dur yanlış takmışız. Dur anneciğim yanlış takmışız bunu. Şuradan bir yerden geçmesi gerekiyor. Şuradan geçebilir mi? Geçebilir. Şimdi şöyle takalım. Işıkları yanıyor mu? Işıkları yanacak şimdi. Pil takmamız lazım. Pil de getireceğiz değil mi? Pil takacağız. Şunu da şuradan geçirelim. Evet. Sen şimdi sıkılaştır şuralarını. Sıkılaştır Melih şuralarını. Sıkılaştır anneciğim. Bak burada vidaları var. Vidalarını böyle vidalarını sıkılaştır. Hadi bakalım anneciğim. Aferin benim oğluma. Eskisinden de sağlam oldu bu Meri. Vay çok güzel oldu biliyor musun? Şimdi adını yazıyor. Evet. İdili tamir ediyor anne. Evet anneciğim baba da tamir ediyor. Baba da tamirat yapıyor. Melih de babadan öğrene burada tamirat yapıyor değil mi oğlum? Sen babayı izliyorsun. Baba nasıl tamirat yapıyor. Bakıyorsun. Çıkmıyor. Çıkmıyor mu? Çıktı anneciğim. Tamam taktın işte çok güzel. Şimdi böyle sür bakalım gidiyor mu? Bak gidiyor. Gidiyor bak. Buna şimdi pil takacağız. Bak burada pil yeri var. Buradaki pil yerinden pilleri takacağız. Ve bu çuh tren böyle çok hızlı bir şekilde gidecek. Rayları da getireceğiz. Yine oynayacağız tamam mı? Evet. Ay yine çıktı.
Yine çıktı. Hadi Miri. Sen bunu tamire devam et anneciğim. Mira sen ne oynuyorsun anneciğim? Aa, Mira da burada bize bakıyor. Sen ne oynuyorsun anneciğim? Aa, çok güzel bir oyuncak var burada. Mira bu ne? Anlatsana. Burada aslında bu bizim küçükken oynadığımız bir oyuncaktı. Burada böyle büyük toplar vardı. Büyük toplar buradan böyle kayıp dolaşıp aşağıya geliyordu. Biz o büyük topları kırdık, kaybettik. Şimdi böyle küçük misket gibi toplarımız var. Bu küçük gibi misket toplarla buradan böyle atıyoruz. Hoppa gidiyor. Çok küçük ve küçük bir sürü toplarımız var değil mi Mira? Bu toplarla oynamak çok zevkli değil mi anneciğim? Evet. Dur bakalım. Ay dur bakalım şuradan. Heh, çıkmış. Tamam. Evet anneciğim hadi at bakalım topları. Rengarenk toplar var Mira. Topların renklerini de söylesene. Bir renklerini söyle. O ne topu? Elindeki futbol topu. Çok güzelmiş futbol topu Mira. Evet. Aynı futbol topu gibi gerçekten ama küçük futbol topu. Küçük futbol topu. Oraya geldi. Evet oraya geldi anneciğim. Hadi bırak onları. Hadi bırak bakalım. Hadi renklerini söyle bak böyle. Bak pembe çok güzel. Pembeyi bırakalım. Hoppa gitti. Evet Melih de tamiratına devam ediyor. Hadi anneciğim sen tamiratını yap anneciğim. Hadi tamir et anneciğim. Tamir yap. Tekerlekler oldu mu? Olmadı mı daha? Tamam sen tamir et onu bitsin. Ondan sonra. Şimdi biz toplarla oynuyoruz. Miri bunlar çok güzel toplar bak. Kırmızı toplar var. Oo! Mira hadi at bakalım topları sen de at. Evet Mira pembe top atıyor. Miri de oraya mı koydun anneciğim? Evet. Bir sürü atıyor Mira şimdi. Goley. Oley. Oo, bir sürü toplar atılıyor. Oley. Oo, bir sürü toplar geliyor. Buralara da kaçtı toplar. Buralara da kaçtı. Oley. Top havuzuna geliyor. Bir sürü toplar. Bak orada birikti şimdi. Onları alıp buraya mı koyacaksın Mira? Evet. Bir sürü toplar. Biri de atıyor top. Evet beyaz top attı. Beyaz top. Evet bu minik toplarımızı çok seviyoruz biz. Evet Mira getirin bakayım. Gel Mira bak burada toplar birikti. Gel.